Hi children, welcome to English with Kalum YouTube channel. පුතේ අද අපි ඔයගොල්ලොත් එක්ක කතා කරන්න යන්නේ opposite words ගැන. What are opposite words? මොනවද opposite words කියන්නේ? Opposite words කියන්නේ පුතේ විරුද්ධාර්ථ වචන. අපි කියන්නේ උස්ස මිට, කළු සුදු, මහත කෙට්ටු, දිග කොට. මෙන්න මේ වගේ ඒවානේ opposite words කියන්නේ. ඒ නිසා අද අපි ඔයගොල්ලොත් එක්ක කතා කරනවා ඉංග්‍රීසි භාෂාවේ අපි බහුලව භාවිතා කරන opposite words 20ක් කතා කරනවා. Okay, let's start. Happy, sad. Happy, sad. Happy කියන්නේ සතුටුයි. Sad කියන්නේ දුකයි. එහෙනම් happy and sad. Yes, no. Yes, no. Yes කියන්නේ ඔව්, no කියන්නේ නෑ. එහෙනම් yes, no. Yes and no. Start, finish. Start, finish. Start කියන්නේ ආරම්භ කරනවා, finish කියන්නේ අවසන් කරනවා. Start and finish. Fast, slow. Fast, slow. Fast කියන්නේ වේගවත්, slow කියන්නේ මන්දගාමී. එහෙනම් fast and slow. Old, young. Old, young. Old කියන්නේ මහලුයි, young කියන්නේ තරුණයි. එහෙනම් old and young. Bad, good. Bad, good. Bad කියන්නේ නරකයි, good කියන්නේ හොඳයි. එහෙනම් bad and good. Big, small. Big, small. ලොකුයි පුංචි. Big and small. Closed, open. Closed, open. Close කියන්නේ වහලා, open කියන්නේ විවෘත කරලා. එහෙනම් closed and open. Strong, weak. Strong, weak. Strong කියන්නේ ශක්තිමත්, weak කියන්නේ දුර්වලයි. එහෙනම් strong and weak. Noisy, quiet. Noisy, quiet. Noisy කියන්නේ ഘോഷාකාරී, quiet කියන්නේ නිශ්ශබ්දයි. එහෙමනම් noisy and quiet. Cry, laugh. Cry, laugh. Cry කියන්නේ අඬනවා, laugh කියන්නේ හිනා වෙනවා. නම් cry and laugh. Light, heavy. Light, heavy. Light කියන්නේ සැහැල්ලුයි, heavy කියන්නේ බරයි. Light and heavy. Soft, hard. Soft, hard. Soft කියන්නේ මුදුයි, hard කියන්නේ ගොරෝසුයි නැත්තම් තදයි. නම් soft and hard. Full, empty. Full, empty. Full කියන්නේ පිරුණු, empty කියන්නේ හිස්. එහෙනම් full and empty. Sweet, sour. Sweet, sour. Sweet කියන්නේ රහයි, මිහිරි. Sour කියන්නේ ඇඹුලයි. එහෙනම් sweet and sour. New, old. New, old. New කියන්නේ අලුත්, old කියන්නේ පරණයි. New and old. Asleep, awake. Asleep, awake. Asleep කියන්නේ නින්දේ, awake කියන්නේ අවදි වෙලා, නැගිටලා. Asleep and awake. Dirty, clean. Dirty, clean. Dirty කියන්නේ අපිරිසිදුයි, clean කියන්නේ පිරිසිදුයි. එහෙනම් dirty and clean. Dry, wet. Dry, wet. Dry කියන්නේ වේලුණු, වියලුණු, wet කියන්නේ තෙත. එහෙනම් dry and wet. Up, down. Up, down. ඉහළ පහළ. එහෙනම් up and down. Okay, let's meet again with another video. Thanks for watching.